Naimbaga bigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo diti programa tayo naimbaga damag. Naimbaga tamag amang tednamnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy at tiyempo. Ni Apo Diyos kumay, iti agbendisyon, iti intayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Awisin tayo kakabsat nga kantayin tayo ito nga kanta, anyan akinatanok mo. Anyan o Diyos, kuwa na kaskas daw, no imata nga kamin pinarswang, mangigugo Rod makitag bitwen na ipara ngarang panakabaling. Tuy kararwag inaikan kantang anya naki natanok mo. Tuy kararwag inaikan kantang anya naki natanok mo. Oray jay ka bakiran no mapanag mangikot kan tati tumatayam marik na ka ngindi tingatut bantay makitag ti waigan halit na to'y kararwag inaikan kantam anya naki natanok mo. To'y kararwag inaikan kantam anya naki natanok mo. No mapano not ko ti panang ted mo anak mo matay imbaon mo keti jay krus inaaminin karo natay tapno maikat basol ko. To'y kararwag inaikan kantam anya naki natanok mo. To'y kararwag inaikan kantam anya naki natanok mo. Pinto no may manen ni Jesu Kristo alaen na pusok napno tragong agrok babag iti panagdaydayaw yebkas kua sika na indaklan. To'y kararwag inaikan kantam anya naki natanok mo. To'y kararwag inaikan kantam anya naki natanok mo. Naimbag garabi tayo amin kakabsat ket madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesus Kristo in tayo panagtultuloy iti daytoy nga debosyon tayo ket kadlawan kayo amin kakabsat kadagiti lugar nga isong ayan yu ita nga madama kayo ngagbuybuya iti naimbag damag agyaman na kada kayo gapo na ta kadwa kayo iti daytoy nga rabii
tin tayo nga panag dawat iti kaasi iti Apo. Ket daytoy iti masapol tayo itam nga trabayan na tayo kuma iti Dios kadagitin tayo nga aramiden kakabsat. Ket gapuna ta daytoy nga rabi ket na isang sangayan ken makangeg kayo iti naimbaga damag nga daytoy nga naimbaga damag ket isumutlaong iti sao iti Dios kakabsat nga mangted namnama kada tayo. Ket kablawak iti kabsat tayo manong tayo agkasangay iti daytoy nga rabi ni Manong Jaime Ferrer nga agkasangay iti daytoy nga aldaw kakabsat ken dapay dagiti agkasangay gapuna ta umadanin iti bulan dito sa Setyembre ket kablawan ta isudan nga kasangay iti anak da Sir June Sermonia ken Ma'am Lucy Sermonia dagitoy nga kambalda ni Cleve Wealth Sermonia ken Jen Rich Sermonia nga agkasangay into no September 2 iti Amerika at dadamod dagitoy kapsat iti Amerika ken oray pa iti nguten mi nga anak mi ti balasang mi ni Precious J. Selviel into no September 3 kakabsat ken ti September 4 da kabsat nga Rodora Luterio ken ni Manang Rosalie Katabay ni Apo Dios kumay tagbendisyon kada kayo amin nga kasangay iti daytoy nga bulan iti Agosto ken iti sumurno nga bulan iti Setyembre ken kasamat dagiti amin nga celebrate iti wedding anniversary da ni Apo Dios kuma iti mang bendisyon kada kayo amin kakabsat kasamat dagitoy nga nag-comment iti naimbaga damag ket kablawan da kayo manang Margie Mangawil Gerardo, manang Anita Cariaga Villarcer, ni manang Rodora Reyno Balino, ni manang Imelda Doroni, ni manang Celi de la Cruz Soriano nga buyboy di Tarlac City, ni Nanay Josefina Bautista iti Bambang, ni manang Asuncion Paunil, ni manang Remy Villanueva Consonhi, ni Ned Uy Ragandap, ni Manang Edna Lasso, ni Manang Nora Berbano, ni Marivic Gacal Cariaga, ni Manang Lenny Inay iti Pangasinan, Mel Lopez Orpilia, ni Lina Fela Pai, kakabsat, ni Susa Gamboa Sibayan ngagbuyboy adi Bambang, ken ni Amina Perlas, Florentina Lopez Ramos, ken ni Manong Rolando Kabulugan Inis, ni Sister Sarina Pini, ni Ate Lilibet Rodrigueza, ni Lilay Pakudan, ni Manang Mamelia nga Bautista, ni Manong Samuel Cadiente, ni Chav Hart, ni Manang Nenita Talal, ni Sister Lani Espiritu, ni Manang Redelisa Garo, Avelina Tabada, ken Uray Pai kakabsat, ni Manang Filomena Mangoba Jeronimo, ken Uray Pai ni Brother Sodimar Castañeto, ken Jane Reginalde Arceli Vicente, ni GCF Dancel kakabsat, ni Auntie Grace Salinas Raros, Marilyn Ariola, ni Manang Hilda Marzan Bibat, ken kada kayo amin kakabsat nagbuybuya dita Dubai, da Manang Febe, dita Korea, ni Manang ani Pastor Ros Rapanot, ken digiti membro ng Ilocano, ken kastamot digiti membro ni Pastor John Overn Lungob dita Abu Dhabi, dita Canada, da Auntie Feli Pasis, ken ni Tita Fermina Ildefonso, ken uray pay ijay Balasio Taaw, ijay California, iti family ti Saklayan, ket madaydayaw kuma iti Dios. Kakabsat, tinaimbaga damag, ikadatay iti dayting rabi, ket masarakan tayo, iti daan na tulag, iti Exodo, Kapitulo 3, versikulo 10, ken maysa, gingan dito 10, ken 2, ket basa, kada kayo kunana, kinana ni Moises iti Diyos, na numuok laong nga tao. Kasano ang mapanak iti ari tapno, irwar ko dagiti Israelita, iti Ehipto. Adda akto ken ka insungbat iti Dios ket daytoy tu ti pagilasinan asyak ti nangibaon ken ka inton mairwar mo dagiti taok iti Ehipto agdaydayaw kayto kanyak iti daytoy abantay. Ni Apo Dios nagbendisyon iti pannakaibasa iti paset ni Santuan na surat. Kakabsat ditoy nga pakasaritaan iti biag ni Moses. Nakita tayo no kasano nabasa tayo
no kasano iti rigat na wenno nabuya tayo iti Ten Commandments. Dayjay rigrigat na iti panangidaulo na kadagiti tattao iti Dios iti ijay Ehipto. Ket kas may nga tao ket sinaludsod na iti Dios no kasano na nga mairwar dagiti tattao iti Ehipto gapuna ta kasano nga sumango iso na iti ari kakabsat ket iso na ket nanumuo laong numampay nga idi saan na pay namuan nga Hebrew iso na ket adda iti nga pwesto ngem idi namuan na nga iso na ket may isang Hebreo ket pinili iti Dios ket ijay iti nga nang rugi kakabsat iti panagbalbaliw iti biyag na ket ngarud sinaludsod iti Dios ket no kasano na nga mairwar dagito nga tattao ket insugba ti Dios kenkwana adda akto ken ka. No daduma ket manggigan tayo kakabsat dagitoy nga sasao adda dagiti agibaga kada tayo ti Dios ti kumuyog ken ka ti Dios ket adda ken ka sa lakniban na ti Dios. Ket daytoy nga rabii ket namuan tayo iti panangipaay iti Dios iti presensya na nga kinuninsungbat na kani Moses ti Dios adda ken ka. Ket nagmayat adenggen kakabsat ken mapabangar iti rikna no manggigan tayo nga iti Dios ket adda kada tayo. Ket no iti dayta nga gundaway nga iti Dios ket adda kada tayo ket awan iti pakadanagan tayo. Ta isu na iti kumuyog kada tayo. Isu nga awan sa bali at tarigagayan tayo kakabsat. No diti kanayon nga kaadda iti Dios kada tayo. Gapuna no awan iti Dios kada tayo kakabsat ket awan iti maaramidan tayo. Kumapoy tayo, agkapsot tayo kakabsat, no awan iti panakabalin iti Dios kada tayo. Masapol tayo iti Apo, nga iso na kuma iti mangidalan kada tayo. Iso nga iti Dios iti nangidalan kada Moses. Ket no adda iti Dios kada tayo kakabsat, ket marik na tayo, nga secured tayo, nga awan ti mapasamak kada tayo. Awan iti buteng kada tayo. Kaya napigsa tayo kakabsat. Gaputa, adda iti Dios kada tayo. Ket dito gapo iti kari iti Dios ket timured ni Moses. Nagtalek isuna uray narigat daytoy nga pangibaunan iti Dios ken kuana. Ket nagtulnog ken nagtungpal iti Dios. Taamuna nga tungpalan iti Dios ti karina at di na iso na nga baybayan. Iso kakabsat narigat iti agserbing saan tayo nga agsanod ko ma. Saan tayo ko mga agbuteng. Iti muna nga appointment ko iti 1996 ket imbaundak iti banbantay. Adayo iti ili, kakabsat. Ket nagtulnugak. Ket iti napanak nga iglesia, ket awan iti membro nan idi. Matmatay nga iglesia. Ngem kinunay ti Dios, biagom dayta nga iglesia. Agtalinood ka dita, saan ka pumampanaw. Tamalagip ko, ta kuna dagiti membro, ket adda kano idi iti pimanaw nga pastor sa jay, ta saan nakayanan, iti rigat. Ijay nga lugar. Ngem gaputa imbaon nak iti Dios sanjay, babaon iti DS, ket nagtulnog ang kakabsat. Sa anak nga nagsanod. Nagtultuloyak ang nagserbis sanjay. Kay itataday tang iglesia ket si bibiyag. Dagiti amin nga membro na. Ket nasaya at tinagtungpalan, dagiti
Mabasit mo bing idi nga kadwak kakabsat iti dayjay nga lugar. Isusantay ko mga agbuteng. Tamamati tayo nga kadkadwa na tayo ti Diyos. Gaputa dayta iti Karina. Ken inaramid na ken ni Moses. Nga isumot ti amok nga aramidon na kada tayo iti dayto nga panawan. Uray pa'y kada kayo nga kakabsat mi nga dadita balasyo tao, dagiti nag-abroad, gapo iti turedyo, ken iti panagpamatiyo, mamatiak. Nga dayta iti dalan tapno, kastaket, mailapas yu dagiti kontrata yu. Saludo o kada kayo nga kakabsat mi nga nag-abroad. Gaputa, mamatiak, napintas iti intention nyo. Aramiden nyo daytoy para kadagiti pinanawan nyo nga ipatpatig nyo. Especially dagiti anak nyo kakabsat. Ket sapay kuma. Kanuri pa yung dagiti misyonary. Nga naibaon, kas kama ni Pastor Ros Rapanot, nagtulnog gisuna, intalek na amin kani Apo Diyos, itatan ket manun nga tawan nga kas missionary ijay South Korea. Ken ore ni Pastor Nat ijay Dubai nga isuna iti umuna nga naibaon sa jay ket nagtulnog saan nga nagbuteng isuna isong itatakot addan iti iglesia Methodista ijay Dubai. Iso kakabsat nga masapol nga italek tayo amin iti Diyos. No anyaman dagiti aramiden tayo italek ti Apo. Ipakaammo tayo iti Diyos. Dumawat tayo kenkwana iti kaasi. Kenkwana. Kas iti naramid ni Moses, ket imbaga na amin iti Apo. Ket ting sungbat ti Apo kenkwana, ti Diyos adda ken ka. Isu nga iti daytoy nga rabi kakabsat, ti Diyos adda kada kayo amin. Ti Diyos adda kada tayo. Namnamaon tayo daytoy ta isumot ti Karina kani Moses ken Karina, uray pay kada tayo itanga panawen. Saan tayo madanagan? Ti Diyos di na tayo baybayan. Akas ko idi daytoy nga kanta, nga yawis ko kada kayo nga kantaon tayo. Amok ti Diyos di na to baybayan. Ken amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Kantaan tayo kakabsat. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Kararag tayo. Naindaklan kan man nakabalin nga Diyos, agyaman kami ken ka iti daytoy nga rabi, nga iso nga sagot mo kada kami. Tapno maamuan mi daytoy nga naimbaga damag, may papan ka ni Moses o Apo. Agyaman kami ti daytoy nga rabi, o Apo, gaputa adda ka ken kuana, ken adda ka met kada kami o Apo, iti daytoy nga panawen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti presensyam kada kami, tunggal adda dagiti aramiden mi o Apo, ket adda ka o Diyos, nga mangidaldalan kada kami. When amami nga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti kabsat mi ti daytoy nga rabii, dagiti amin nga OFW, bendisyonam kadi suda, kabayatan tinda nga panagtrabaho, ken kastamat o Apo, ipakpakasi mi nga bendisyonam, iti nasyon mi nga Pilipinas, sapay kadi o Apo, ta bendisyonam dagiti leaders mi, ken uray pay dagiti agtratrabaho kadi dagiti hospitals o Diyos, ti daytoy nga panawen, nga nakaro iti pandemya. Wana mami, pakpakaasi mi, nga salakniban na kami kadi, manipod, iti daytoy nga COVID,
nga dayta iti dagiti ikadagiti na dumuduma nga luglugar o Apo. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam dagiti amin nakamkamong mi ti United Methodist Church, tilekniken ka dagiti pagbirukan da, dagiti negosyo da o Apo, ken orepay dagiti trabaho da, sapay kumao Apo, ta makarukat kami ti dayto nga rigat ngay may gapo iti dayto nga pandemya. Ket dawaten mi o Dios nga bendisyonam dagiti amin nga anak mo iti indang panaginana iti dayto nga rabii, kamatelekmiken ka orepay dagiti maddaan ti sagobanit, ipatay mo kadi o Apo Dios iti imam kadakwada, ket lumaing da kadagiti nyaman na sakit da, ken kastamay to Ama nga dawdawatan mi nga bendisyonam iti kadagiti amin nga kasangay ni Manong Jaime Ferrer, agyaman kami ti panagkasangay na iti dayto nga rabi o Apo when iti dayto nga aldaw ti Sabado, ken oray pay nga bendisyonam dagiti amin nga kasangay iti dayto nga lawas, ken oray pay dagiti agselebrar iti wedding anniversary da, kamatilik mi nga rod ken kao Justin kami panaginan na iti dayto nga rabi, ket makabangon kami into nabigat as nasayaat iti salon at mi nga agdaydayo iti nasantuan anagan mo, ket dagiti ti dawat ken kararag mi babuon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo ket naimbag arabi tayo amin kakabsat.